Dzień dobry, jest 4:46, ja widzę na zegarku. Tak się bawimy. I miotłem, Napierdalam typa. bo chrapie. Cyganeur. Nie umył się. No, koleś w tych samych ciuchach, co był na nartach, ta śpi. I jeszcze chrapie do tego. W ogóle otyłej koleżance dokazuje. Koleżanka jest gruba, a on się z tego śmieje. Teraz udaje, że nie śpi. Tutaj mu wsadzimy, o, proszę państwa, poślady. O. Jak baranek, O, obudził się. Jeczniczka. jak baranek śpi.